Ambiente la saudavel sai fatór prinsipál kontribui muda ema nia personajen, liuliu labarik sira, tanba ne'e inan-aman nia papél importante atu nafatin fó apoiu ba oan sira, bainhira monu ba situasaun difisil. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Telespetadores, ohin ami sei lori ita-boot sira akompaña istória moris husi alin ida. Oinsá mak bele rezolve situasaun ne'ebé nia enfrenta, no sei iha ka lae dalan ba nia hodi hakat ba oin ho di'ak liután? Hanesan labarik ne'ebé moris iha jerasaun Zoomer ka Gen Z, sira mós hakarak atu esplora mundu ida-ne'e ho sira-nia dalan rasik. Maibé labarik balun ladauk hatene dalan oinsá atu esplora sira-nia mundu. Liuhusi prosesu ne'ebé naruk mak dala barak relasaun amizade ida bele fó influénsia iha parte pozitivu no negativu. Ho ida-ne'e, ita sei rona hamutuk istória husi alin feto ida. Oan mak prezente furak ne'ebé Maromak haraik ba família ida-idak hodi hamaluk moris iha situasaun no kondisaun saida de'it. Moris iha mundu, ema ida-idak ho nia kores moris ne'ebé la hanesan. Balun moris ho ekonomia sufisiente, no balun la sufisiente. Piór liu la sente domin husi família rasik. Moris ohin loron halo ema balun lakon esperansa, tanba hasoru situasaun oin-oin ne'ebé dala ruma halo sira labele atu ultrapasa situasaun difisil sira no ikus mai monu ba susar. Iha ema balun mós pinta sira-nia mehi furak ba futuru nian, maibé mehi furak ne'e obrigadu halot metin tan de'it forsa la to'o husi aspetu ekonomia, morál no seluk tan. Balun mós tanba ambiente la saudavel no la konfortavel. Hanesan istória moris husi alin ho idade 15, ne'ebé iha mehi furak ba futuru nian. Maibé mehi ne'e hanesan husik liu leet de'it ona, tanba iha fatores oin-oin ne'ebé sai barreira hodi obriga nia para husi eskola. Aat liután, daudaun ne'e alin la hela hamutuk ho nia inan-aman sira tan de'it la sente konfortavel. Alin ne'e hanesan oan dahaat husi aman Feliciano Barros no inan Domingas Benavides, iha maun-alin na'in-neen, kompostu husi mane tolu no feto tolu. Família ne'e hela iha aldeia Marabia, suku Lahane Orientál, postu administrativu Na'in Feto, Dili. Sira ko'alia ha'u rona. Hanesan sira ko'alia de'it ha'u rona, sira baku ha'u mós, ha'u sei han ba de'it. Hanesan ha'u mak to'os duni. Sira baku hela, sira ha'u monu fatin to'os. Sira baku ha'u la'o sai ne'e fatin. Sira siak, kira terkadang la'o fila kotu. Ha'u-nia apá, ha'u-nia amá hadomi. Hadomi, hadomi hela. Só ke hanesan bá uma mak hanesan ta'uk, ta'uk, hanesan de'it hanesan bá hanesan hanoin sira ami rasa hamutuk ne'e halai tun fali mai. Inan, hanesan hadomi inan-aman ne'e, hadomi, hadomi. Hadomi, hadomi kan, inan-aman ne'e tenke hadomi. Hanoin, hanoin hela, só ke atu bá sebut hanesan. Hanesan be, hanesan be, ita-nia ulun hanesan la fó dalan hanesan atu fila fali uma. La mak lakohi la toman ba. Uluk ha'u SMP kelas 1, ne'e biasa iha uma, te'in hotu, han hotu, toba, lai tuur halimar ho alin sira, lai dikiria buka manu hotu, tuur, tuur halimar. Rona. Loos. Uluk ha'u sai, ha'u hakarak eskola fali, só ke apá amá sira mak la hatene. Iha tinan 2023, alin labele kontinua nia eskola, tanba la hetan suporta husi família. Bainhira nia tama ona ba ensinu báziku terseiru siklu iha eskola públiku balun, hahú husi ne'e, alin sai husi uma no deside hela de'it iha merkadu Taibesi, servisu ho vendedór balun iha merkadu refere. Maski nune'e, família sira sempre buka tuir hodi lori alin fila ba uma, maibé esforsu ne'e la hatudu rezultadu di'ak, tanba alin sempre halai fila mai merkadu Taibesi. Ya, maun na'in-tolu, ha'u-nia alin feto na'in-rua. Ha'u eskola SD, eskola iha Anita Sum, Taur Matan Ruak. Ha'u SMP, ha'u eskola iha Bepora, Sérgio Vieira de Mello. Hanesan ha'u sai tanba kolega sira pengaruh, la tama eskola. Ezame la tuir, la ta'uk mestre sira. Entaun, baruk. Atu hakarak atu lanjut fali, só ke hein tan, hein tan tua, hein atu besik ona. Ha'u-nia amá atu daftar ha'u, dehan hein tan ha'u aas tan lai, baru-baru kuandu. Apá mak dehan, jus lai ta'uk SMA ka remata ba kuandu hela ne'e. Ha'u katuas verde hein tan tuan lai, depois mak daftar ulang fali. Agora hela ho maun sira hela iha Pura, Taibesi Pura. Ki'ik ida ajuda avó fa'an pepinu ba ria, la'o fa'an fortali, ai ki'ik ida fa'an tomate. Agora fa'an permanente fa'an tomate. Sira fó. Mak hanesan raga ida hetan mak 25, 30. Lae, sira-nian ha'u setor 20, ha'u-nian 10. Mak hetan 25, ha'u sira 20, ha'u 5 dolar. Hetan 10, amrua fahe hotu 5 dolar, 5 dolar. Osan sira hatene ha'u hanesan sigarru tembe sira la fó ha'u rai ida, sira mak rai. Sira mak rai, mas khusus ha'u-nian sira tau iha fatin ida, sira mak rai. Doutora. Sin, loos, só ke atu eskola mak apá amá mak la hatene. Terkadang osan bee mak la'o, husu apá amá, ha'u husu mós sira seidauk malu, dehan husu ona amá. Ha'u husu ona amá, ona amá husu ona apá. Husu osan bee mak la'o, tuir ki'ik la'o de'it. La'o tama eskola. Hanesan kadernu kan, mestre sira biasa dehan haruka hola 13, 12. Haruka hola para seidauk malu. Entaun agora sira eskola mós. Ha'u dehan ha'u lanjut sira lakohi, ha'u dehan sira dehan para eskola ha'u mós siba. Uluk ha'u dehan osan sira dehan atu daftar eskola lakohi. Komesa osan la haruka fali eskola. Nah, sira dehan ha'u eskola, alhamdulillah, atu sira ma. To'o agora ha'u dehan ha'u eskola. Hanoin. Nah, di'ak sira mak hola modo ho maun, sira mak hola modo. Nia hetan ha'u, nia ko'a, lae, nia husu osan ha'u fó. Hanesan maun boot sira, sira hetan sira liga, mós liga, hanesan hamnasa de'it, tasi de'it, atu mai kaba atu ko'alia atu hirus sira la hirus. Sin, sira Seidauk sira mai, seidauk sira atu mai ha'u ta'uk ha'u mak atu halai fali sira. Mós lae. Sira mak lakohi mai. Sira hetan sira la'o, sira la liga. Biasa maun sira ami barlaran hetan ha'u. Sira hamnasa de'it, la dehan ha'u di'ak dehan, oh, bá uma, oh, karga karro bá uma. Sira hetan sira hanesan tuir de'it, hanesan la liga, sira hamnasa de'it. Tanba ha'u fatuk toos ne'e, ha'u fatuk toos to'o halo sira mak be. Hanesan ne'e de'it, sira kole, tanba uluk ha'u sai primeiru, sira mai buka ha'u. Sira kaer ha'u lori tiha bá, sai fila. Ha'u sai fila fali, sira mai buka ha'u, sira lori fila bá. To'o ha'u halo sira hanesan ne'e to'o. Sira hetan ha'u mós sira, sira bá labarik ho fatuk toos tan ne'e, kaer mós hanesan ne'e. To'o agora sira hetan ha'u mós sira, iu sira bá labarik. Labarik mais ne'e tan. Ha'u lori na, so, bá di'ak tan. Ha'u book mós ha'u to'o. Lae, ha'u bá di'ak mós lae, ha'u bá, viziñu sira adikira ko'alia, soe fali piadas ba pasa. Sira soe biasa hamá konta mai ha'u. Hamá dehan, mai sira hetan to'o oin, sira ko'alia ami, ko'alia hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ko'alia sira biasa viziñu sira adikira soe piadas hamá dehan, inan mak la'o hela hanesan ne'e mós oan liu hanesan ne'e, sai ai-dala. Langsung. Nah, biasa sira ko'alia ba maas ne'e, hamá ko'alia mai ha'u, ha'u dehan keta sibuk sira, sira ko'alia sira haree tuir ba sira-nia oan feto, oan feto mós iha. Ko'alia sira, hamá mós nonook. Biasa hamá ko'alia mai ha'u, hamá dehan imi la'o la, imi la'o la, hanesan ne'e, ema sira viziñu ne'e ko'alia, imi oan imi di'ak hela, ami inan mak lori todan. Imi la'o sai, ema mai mak ko'alia, soe piadas mai ami. Liafuan, ko'alia buat ida, ko'alia buat ida, liafuan, liafuan, sira liafuan, liafuan sira sai, sai ne'e sira soe hotu mai ami. Ha'u rona ne'e hanesan, laran hanesan triste uitoan. Hafoin ita rona ona istória husi alin feto ida-ne'e nian, ekipa GMN hetan ona informasaun balun kona-ba família ida-ne'e. No daudaun ne'e ita sei bá rona istória moris husi família alin ida-ne'e ninian. Família maka fatin konfortavel, fatin atu hetan protesaun. Kria ambiente ne'ebé saudavel iha família nia laran. Aleinde ne'e, bainhira família monu ba situasaun difisil ruma, komunikasaun maka sai xave importante nune'e bele rezolve. Iha família nia laran, bainhira inan-aman sira halo maus tratus ka tratamentu la di'ak, hanesan halo agresaun fízika, sei hakanek oan sira-nia fuan. Oan sira presiza domin iha família nia laran, tanba sai fatin loloos ba oan sira hodi hamahon an, maibé bainhira la iha domin iha uma laran, oan sei ignora nia família. Nu'udar inan-aman, sentimentu triste no preokupadu sempre iha, bainhira oan sira la halo tuir inan-aman nia hanorin. Sentimentu triste hodi harahun inan-aman sira-nia fuan, bainhira oan rasik sente konfortavel liu hela ho ema seluk. Besik ita bá buka bek, mós ita mak kolen fali. Triste to? Triste tanba ita la'o hela de'it ne'e. Ita la'o hela de'it mak, ha'u la'o hela de'it ha'u dehan hanesan ne'e, husik bá to'o nia hanoin to'o mak nia mai de'it ona. La'o bek bá buka mós ita mak kolen fali. Nia sudah, teen, fase bikan fo'er, fase roupa fo'er, dasa rai sira-ne'e, ne'e nia halo. To'o nia sai ona bá, entaun nia la mai, nia kuandu mai ne'e nia halo. Ne'e ha'u iha. Iha nia maun sira baku demais, ha'u dehan labele baku. Nia apá mak bele la baku ida, nia apá siak de'it. Kesi ne'e nia apá mak kesi, nia apá nervozu de'it kesi de'it. Kesi ba ain sorin. Kesi nia ain sorin de'it. Kesi ne'e sempre dehan nia labele la'o. Ai nia apá korte nia halai fali. Tanba nia atu bá hariis fatin ne'e, hanesan nia atu bá sente nia mós nia ku'u be, nia roupa nia hasai di'ak nia apá kore fali. Kore fali nia halai fali. Alin moris husi família agrikultór, inan-aman sempre halo esforsu fasilita oan sira atu hetan edukasaun ne'ebé di'ak. Família sira mós rekoñese dala ruma ambiente ne'ebé la saudavel maka fó influénsia ba alin ne'e hodi ignora tiha nia inan-aman nia liafuan sira. Amá ne'e ameasa dehan labele ransu beibeik tanba Noelia ne'e idade sei ki'ik. Ita-boot la'o bá labele mai ransu tan nia tanba nia ne'e ema ne'ebé idade ki'ik. Ne'e bisónia bá mós to'o agora la besik mai uma ne'e to'o Noelia mós la'o arbiru tiha merkadu ne'ebá. Agora ka, nia tinan, nia tinan ne'e mak, nia pai ne'e mak. Sin, 15 ona karik. Tanba, sin, tanba nia alin feto ida iha 12 tahun, ida iha tinan 10, mak Eva. Tiun sira, ema hanesan ohin ha'u ko'alia hela, tiun sira buka atu ho nervozu ne'ebé mak hakarak atu baku halo estraga nia tanba nia lakohi ko'alia. Husu dehan tanba saida mak ó eskola ó la'o hanesan ne'e, ó-nia apá nervozu hapar ó iha eskola. Ne'e mós nia la ko'alia. Ne'ebé nia tiun sira hakarak nia para eskola, tiun sira hakarak estraga hanesan atu baku ka, atu tara nia, futu tara ka, nia apá la fó fatin. Ne'ebé tiun sira husik bá, tenke hadi'a nia didi'ak para nia tenke sai di'ak fila fali hanesan uluk. Bá merkadu ita hetan, la'o hanesan la'o bá sai-sai ne'e ita la hetan. Só bá merkadu mak hetan de'it. Depois hetan ne'e, misalnya ko'alia ho alin ne'e? Ko'alia. Depois alin husu buat ruma nia hola, nia fó, la, kada. Husi osan nia fó, rahun kuarter, nia pesen, ne'e nia fó. Be, Eva bolu bin mai uma ka lae? Ha'u bolu ba nia dehan, nia lakohi mai dehan. Hatete duni ba, nia hatán osan. Nia hatán, ha'u lakohi bá, ha'u bá imi baku, baku de'it ha'u. Ha'u bolu nia hanesan hanoin mai ita bá uma, nia dehan ne'e. Lae, ha'u bá imi baku ha'u, mas nia lakohi bá. Mas ne'e lae, ha'u bá ne'e apá sei la baku, apá sei hadomi ó. Nia bá tenke tuur hakmatek, ó la mai ne'e apá sei baku. Di'ak apá sei karton hodi mai uma ne'e hakuak. Se baku ha'u tahan. Entaun mak se baku ha'u mós nia mak hamaus ha'u. Amá sei baku fali nia hamaus. Hanesan alin ida hakarak abin fila fali mai ka lae? Hakarak. Hakarak nia fila fali mai hamutuk ho ami. Besa, iha oan nia laran ne'e, Eva hadomi loos bin? Hadomi. Eva hakarak bin mai fali? Hakarak, hakarak nia mai fali. Entaun Eva bele hatete liafuan ida, karik bin rona, Eva hakarak hatete saida ba bin? Hakarak, hakarak nia fila mai hamutuk ho ami. Liafuan ne'e tan. Daudaun ne'e ha'u iha Merkadu Taibesi hodi buka tuir negosiante ida ne'ebé ajuda alin durante ne'e. Hodi nia bele konta uitoan istória moris husi alin feto ne'e nian. Jacinto Mendonça haree alin hanesan labarik feto ho idade ki'ik ne'ebé durante ne'e la'o bá mai iha merkadu laran. Tanba ne'e, nia husu alin atu ajuda fa'an nia sasán. Atividade ne'e alin hala'o durante fulan ida ona. Ajuda ne'e ha'u bolu nia, bolu nia dehan lae, ó hakarak atu fa'an tomate, oke, loos ona, ó mai fa'an tomate. Nia mós dehan lae, ha'u hakarak atu fa'an sasán duni, não. Ha'u dehan entaun loos ona, ó hakarak entaun loos ona, mai fa'an be tomate mak, tomate ai-manas iha, bele fa'an, nanti mak hanesan ó-nia hakarak atu saida, ó bele ko'alia ba ha'u. Ka yang penting ó hanesan kleur tiha uitoan, fa'an hanesan to'o tinan ka saida-saida ne'e, ha'u buka fali dalan. Iha mais ou menus hanesan foin mak hanesan fulan ida ou balun hanesan. Sin, ha'u-nia hakarak hanesan ne'e duni. Ha'u-nia hakarak nia yang penting nia bá dinas la'o, agora kan eskola sementara seidauk, be saida ida, foun seidauk. Maibé to'o be tempu ida hanesan be eskola foun bele hanesan loke fali. Entaun eskola foun atu tama fali kan, ha'u mesti, ha'u ne'e mak foin ha'u atu husu nia. Ha'u dehan, ó hakarak eskola? Oke, loos, loos ona, bele lori ó ba eskola. Se ó hanesan lakohi, entaun lain tidak, te nene kau. Hirus, siak to'o halo agresaun fízika, hanesan baku no to'o kesi ho korrente. Ida-ne'e bele hamosu problema psikolójiku ba labarik ida. Nune'e Urjénsia tebes atu implementa positive parenting iha Timor-Leste. Atu haforsa liután liafuan ida-ne'e, ita sei bá rona esplikasaun husi doutór psikólogu ida. Dixiplina ne'ebé inan-aman adota, aplika ba família uma laran, fó impaktu tebes ba oan sira-nia personalidade. Tanba ne'e, halo nia la konfortavel haree situasaun ne'e hodi hasees an husi família. Se haree husi kronolojia alin nian, infelizmente, ita hanesan ami, hanesan profisionais, seidauk halo asesmentu ida, seidauk halo observasaun direta, seidauk halo interview diretamente ho ita-nia alin oan ne'e. Maibé husi narasaun, liafuan sira ne'ebé maka informasaun ne'ebé transmite to'o iha ami, depois, haree ba, fó komentáriu kona-ba nia situasaun, com certeza katak nia la konfortavel iha nia uma rasik. Tanba iha asaun torturasaun, iha kastigu fíziku, mezmu ninia pai ka nia mãe la halo diretamente liuhusi fizikamente, maibé ho asaun sira hanesan kesi, korrente, buat sira-ne'e, ne'e símbolu de, ne'e agresivu. Símbolu de agresivu ne'ebé maka halo nia ta'uk. Ida seluk, ninia maun sira ka ninia alin mane sira ka nia maun sira halo torturasaun fíziku hasoru nia. Entaun, ida-ne'e, nia sente katak iha nia uma, ninia liberdade i ninia, saida, sentimentu de konfortavel ne'e la hetan iha uma. Tanba ne'e maka halo nia rekua, sees an husi uma ne'ebé nia hela ba, nia rasik. Entaun nia buka fatin ne'ebé konfortavel, hodi nia hela. La'ós halo konkluzaun, maibé halo análize ida, maibé análize ne'e hanesan hipóteze. Tanba ita seidauk diretamente, hanesan hipóteze. Iha ne'e ha'u atu dehan, dixiplina sira ne'ebé maka inan-aman adota, ne'e influénsia tebetebes ba iha labarik sira ninia adaptasaun an iha environment, no mós adaptasaun an iha família ne'ebé nia hela ba. Dixiplina sira ne'ebé maka inan-aman sira aplika ne'e, ne'e fó influénsia boot ba iha labarik sira ninia personalidade, ou ninia karakter. Talvés ita haree labarik ninia karakter loloos ne'e la hanesan ida ne'ebé mak dehan ladún di'ak ka badiu, la'o la besik uma, la'ós ida-ne'e. Maibé tanba de'it ita ninia modelu dixiplina sira ne'ebé ita koko hatuur iha uma laran, ita adota ida-ne'e, entaun halo sira la konfortavel, halo sira ta'uk. Hanesan ezemplu, iha siénsia sira ko'alia dehan dixiplina autoritáriu. Dixiplina autoritáriu ne'e, nia signifikasaun oinsá, nia signifika katak inan-aman ne'e hatuur regras ba labarik. No hateten ba labarik sira-ne'e tenke kumpre regras ne'ebé inan-aman sira hatuur. Maibé sira la buka esforsu, la buka tal maneira oinsá atu esplika tanbasá regras ne'e halo. Ne'e modelu dixiplina autoritáriu ne'ebé maka karik família ruma adota iha nia uma laran. Ya, tuir fali maka dixiplina ida sira bolu dehan dixiplina permisivu, ka dixiplina ne'ebé fraku. Ne'e signifika katak labarik ida aprende husi nia hahalok rasik. Oinsá atu hatudu hahalok iha sosiál, labarik intensionalmente, labarik kontra regras, maibé inan-aman sira la hola pozisaun ka la hase'e. No labarik la hetan apresiasaun, bainhira nia hatudu hahalok di'ak iha sosiál. Sempre la'ós apresiasaun, maibé fó tendénsias negativas beibeik ba iha labarik nia hahalok di'ak sira. Kuandu halo hahalok ne'ebé aat, entaun fó tan kastigu ne'ebé maka'as liután. Entaun situasaun sira hanesan ne'e halo labarik ida bele hasees nia an husi environmentu família ida ne'ebé maka moris iha situasaun hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e maka ita haree ba ita-nia kolega ka alin-oan ne'ebé maka ita foin ilustra ninia kronolojia. Com certeza, nia iha uma, nia la hakmatek, nia iha uma iha ta'uk nia laran, nia iha uma sempre hetan kastigu, nia iha uma sempre hetan siak, sempre hakilar, i até to'o kesi ho korrente. Tanba ne'e ninia liberdade ka ninia an ne'ebé mak sente nia konfortavel iha uma ne'e nia la hetan. Tanba ne'e mak nia koko sees an husi situasaun sira ne'ebé maka nia sente katak hetan presaun psikolójiku iha ba iha ninia an. Berdade, sira buka atu esplora mundu. Sira buka atu esplora mundu signifika hakarak buka hatene saida maka atualmente iha akontese iha mundu, liuliu iha environmentu sira ne'ebé maka sira ninia ransu sosiál sira. Ya. Bainhira nia hahú atu esplora ninia sosiedade husi ninia environmentu eskola, nia koñese kolega A, kolega B, nia koñese ema lubuk ida ne'ebé maka iha ninia sorin-sorin. Entaun, iha ne'e nia hakarak atu buka hatene oinsá sira ninia mundu. Entaun nia koko atu envolve an iha mundu ida-ne'e, mundu ida nia esplora ne'e. Husi ne'e nia koko envolve an iha ne'ebá, maibé tanba bainhira nia integra nia an ba iha mundu ida, hakarak halo kolega barbarak iha liur, integra an iha ne'ebá, mas iha sorin seluk, talvés ke inan-aman haree katak, oh, nia esplorasaun ransu ida ne'ebé ladún di'ak. Entaun inan-aman fó kedas modelu dixiplina ida ne'ebé maka autoritáriu, permisivu. Entaun seolah-olah hanesan limita tiha ninia esplorasaun ne'e, no hetan torturasaun i kastigu, i kesi. Tanba ida-ne'e maka nia hahú deside ba nia an katak di'ak liu ha'u hasees an husi environmentu ida-ne'e, ida ne'ebé maka hetan kastigu fíziku, limita ha'u, até to'o halo agresaun, kesi ho korrente ba ha'u. Di'ak liu ha'u hasees an. Ne'ebé la'ós dehan tanba de'it nia esplora iha ninia ransu kolega sira mak nia sai tiha hanesan ne'e. Maibé iha mós impaktu seluk ne'ebé iha família ne'e mak dudu nia, ikus mai nia hamosu atitude ida. Nia presiza ajuda, i la'ós nia mesak. Ninia família, inan-aman presiza mós ajuda, fó konsolamentu familiár ba iha inan-aman, ba iha ninia maun-alin sira ne'ebé iha uma. Nia ne'ebé mak ita konsidera hanesan vítima, ita presiza akompaña mós nia. Atu nune'e ita bele buka hatene saida mak sai kestoens prinsipál iha família ne'e. No saida mak sai kestoens prinsipál iha nia an. Para ita bele junta kestoens rua ne'e, hodi hadi'a sai dalan pozitivu ida, hodi nune'e ita bele reintegra nia hamutuk ho nia família. Jadi, posivelmente ita bele apoiu oinsá bele lori fila nia. Maibé la'ós apoiu nia mesak de'it. Maibé presiza mós aproxima ka apoiu psikolójiku, akonsolamentu familiár ba família ne'e rasik, inklui kliente ka ita-nia alin-oan. Alternativa saida mak bele hamosu armonia iha uma laran? Ou papél inan-aman nian iha família mak oinsá loos? Inan-aman sira hakarak hatene? Diretamente ita sei bá dada lia ho Madre Guilhermina Marçal, FDCC. Inan-aman nia maturidade eduka oan sira importante ba família. Labele halo presaun liu ba oan sira, hodi implika oan sira-nia liberdade. Bainhira halo autoritáriu hasoru oan sira, afeta tebes ba sira-nia mentál. Tanba ne'e presiza aprosimasaun amigavel ho oan sira, nune'e bele motiva halo mudansa sira-nia hanoin. Ita baibain ne'e, ita-nia linguajen família, ami baku oan tan nua, ami hadomi ó. Ami hadomi ida oinsá? Hadomi la'ós ho violénsia. Hadomi ne'e quer dizer que ita-nia oan ne'e sala karik ita bolu, ko'alia halo lia-loos ba nia. Halo nia atu komprende. Se apá ho amá hirus karik labarik ne'e, tenke justifika, tanba sá mak hirus. Kuandu justifika tiha ona apá ho amá hirus, tanba ida-ne'e, ida-ne'e, hafoin hakuak. Hakuak labarik haluha hotu buat ne'ebé nia inan-aman ohin hirus ne'e, nia haluha hotu. Maske nia boot nia haluha hotu. Nia dehan katak, ha'u-nia apá ho amá hadomi ha'u. Ha'u-nia apá ho amá hanoin ba ha'u-nia di'ak. Tanba ne'e mak sira dehan. Loron seluk ha'u sei la halo ida-ne'e ida. Entaun ita iha ne'e lae, hanesan dala ruma autoritáriu liu. Autoritáriu liu, baku labarik to'o dolar, foin sai mak ne'e ona. Ita haree husi parte morál nian. Kuandu inan-aman baku, hanesan ha'u dehan, tenke esplika didi'ak, I depois kuandu sei buat ruma husi inan-aman sala karik, baku tanba tuir de'it emosaun, inan-aman mós dalan ida atu hanorin oan ne'e mak ne'e, husu deskulpa. Ne'e la'ós ita dehan, lakon ita-nia autoridade hanesan inan-aman, lae. Seja profesór, seja ha'u hanesan maka. Se buat ruma ha'u dehan labarik sira mós la loos, ha'u mós tenke haraik an dehan deskulpa, ohin ne'e ha'u ko'alia sala. Ohin ne'e tanba ha'u nakali loos, ha'u ko'alia tiha ona, ha'u husu deskulpa. Hakuak tiha. Hakuak prontu. Ne'e lakon buat hotu-hotu. Buat hirus sira-ne'e lakon hotu. Entaun, katak sensibilidade umana ne'e mak ne'e. Ne'ebé tenke hein husu deskulpa, perdaun ne'e la'ós husi parte ki'ik sira de'it, labarik sira de'it, oan sira de'it, mas ambas partes. Inan-aman, profesór sira, sira ne'ebé boot liu, maun sira, biin sira. Ne'e presiza, ida-ne'e hanesan dalan ne'ebé edukativu, falta domin ne'e, se la iha solusaun, ne'e afeta ba nia mentál. Ne'ebé ita bele, nia bele lakon ninia hanoin, nia bele sai vilán, ou nia bele sai brutál liután. Entaun, ida-ne'e presiza aprosimasaun ida ne'ebé amigavel, ita dehan approach ida ne'ebé hanesan ida ne'ebé katak Jesus be dehan, husik labarik sira besik ha'u mai. Entaun ida-ne'e atu lori ema ida-idak atu sarani ka la sarani ka relijiaun ne'ebé de'it, katak ida-ne'e baze fundamentál ba formasaun, edukasaun labarik ida nian. Ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan, ita halo aprosimasaun ba labarik ne'e, ko'alia ho nia, lalika ne'e, enkuantu ita tenke respeita mós. Ita labele husu tanbasá, tanbasá, tanbasá. Ita hanesan ko'alia ba nia, husu took ninia, nia hakarak eskola ka lae, nia hakarak halo ita fa'an de'it ona sasán sira-ne'e to'o ona ka lae, ita haree ba futuru ne'e tenke haree dook, ou idade ne'ebé eskola. Hanesan bá eskola, depois halo servisu sira-ne'e, la iha buat ida. Maibé, labele husik eskola totál de'it hanesan ne'e. Entaun labarik ne'e ita lori nia atu hatene katak nia futuru ne'e naruk. Buat ne'ebé nia husik tiha tinan kotuk, sei la fila mai, tinan ne'e liu ona. Agora tenke haree fali ba oin, ida aban ne'e oinsá. Ida ho dalan oioin, ita dehan katak akollimentu ida, diálogu ida ho nia, maibé ha'u-nia haree mak ema barak ne'ebé ha'u hasoru hanesan ne'e, só um abraço. Ou hakuak ida, hotu nia rentos, problema rezolvidu. Atu ki'ikoan ka, boot ka, katuas ka, ferik ka, dala ruma stress, buat sira-ne'e hotu. Simples, de sinál sentidu é simples. Ne'e bele muda ninia hanoin. Família hanesan mahon ida ne'ebé seguru. Família mós hanesan fatin hodi hato'o sentimentu sira. Husi família ita bele hetan domin no edukasaun. Maibé dala balun ita susar atu espresa domin entre oan ba inan-aman, ka husi maun-alin sira iha uma laran. Maibé iha asaun ne'ebé simples ida atu bele kuida domin ne'e iha família. Hanesan alin ida-ne'e, nia la'o dook ona husi família. No mós la kontinua nia estudu ho problema ne'ebé akontese ba nia. Espera katak bele iha solusaun di'ak atu bele hatán ba esperansa ne'ebé alin no família ne'e iha. Ekipa kobertura, GMN.